Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no yog hnub vas thib 2 lub 7 hli ntuj na, 2021. Muaj ib co phooj ywg nej kuj nug nug kuv hais tias kom kuv tuaj pab tuaj thaij tus nyuj, xws li yog tus nyuj uas hnub ib nrau tus me nyuam daj txawj txawj ntawd es zoo nkaus thev kawg li no, kom kuv tuaj muab sij hawm tuaj thaij rau nej saib no. Yog li ntawd hnub no kuv tuaj txog kiag tus nyuj na. Nyob rau kuv txoj kev tuaj mus tim teb thiab, yog li ntawd kuv tuaj mus tim teb kuv tuaj txog no tuaj thaij rau peb saib los yog thaij rau nej saib kom nej pom seb tus nyuj ho zoo li cas nej ho puas nyiam li cas na. Yog tus me nyuam daj uas hnub ib nrau tus me nyuam nyuj zoo nraug plaub phav hnub ib ntawd, tus uas nrau raug ob peb kub nws pheej txiv tas zog na. Ces yog tus no na, hnub no tuaj txog kiag tus nyuj lawm, tus nyuj kuj tseem me xwb na, tsis tau loj thiab. Muab tsom me ntsis rau nej saib tso mam ho muab ntsuas seb ho loj li cas na. Nyuj zoo li no na, cev kuj zoo kawg na, sis kub tsis tshua zoo pes tsawg, rub kom nws tig los pem no ho kwv. Tsis yog hom nyuj loj na, nyuj me qhov tsawv, pob muag zoo kawg na, taub hau zoo kawg, tab sis kub li nyuag lus zog xwb. Cas xav noj zaub luaj. Lub yim xwb qwb nyob ncaj kiag hlua tswb na, lub yim xwb qwb na, ho lub yim hauv pliaj kuj nyob thaj mab das li ntawd na, ntawm qhov dub nyos ntawd. Plaub sib tshuam tsis siab na, yog txog ntsos xwb. Ho lub yim nraub qaum nyob puag nram duav ncaj kiag peeb na, yim nraub qaum na. Nyaj seej as. Lub yim nraub qaum nyob ncaj peeb na. Tsom rau tes rau taw rau nej saib na. Yam tes yam taw los nyuj yeej tsis tau kaw li na, lawv tseem khi ntawm av lab noj zaub dog dig no xwb na. Yog kub tawv kawg li thiab. Tej pob ntseg hnub ib nrau raug ces tseem ua pob cuag li ntawd na. Nyuj no ntxim yuav kheev noj zaub heev na. Thaij me me no rau peb saib kom khav khav tso mam li muab ntsuas seb loj cas na. Kwv koj sim tuav ntawm lub koj ntswm rub kom nws tsa taub hau zoj. Cov niag xav noj zaub luaj ne. Ntsej muag zoo li no na. Pob muag zoo no, yim hauv pliaj nyob qhov no na. Qhov pos kub tej zoo no na. Taub hau luv luv na. Koj sim muab ntsuas soj ntsuas puas laib os. Cev zoo tas zog na. Seej seej xwb yom. Tso txoj xaim me ntxeev no kom thiaj khwb tus nyuj. Khwb, khwb npuab. Nyuj rau siab noj zaub li. Lam muab ntsuas dog dig na, rau qhov tus nyuj tseem xav noj zaub heev thiab. Lov kiag txoj xaim me nraud kom pom tus leb saum. 1 mev 70 puas yog? Puas yog 1 mev 70 na? Tab tom 1 mev 70 yom. Rub li zam lawm ntag na, 1 mev 70 no tus nyuj cev zoo zoo na. Ntsuas qhov ntev soj, ntawm lub ntxov rau qhov puas ko tw soj. Tus nyuj tseem rau siab noj zaub tas zog li. Niag me nyuam nyuj seej seej hab tsis tau pub li thiab ces qhov ntev thaj tsam li 85 86 ntawd na. Kuj ntev los ntev nqa yog luag muab 90 thiab. 85 86 na. Xav noj zaub tas zog li. Yog hom ko tw txhav na. Muaj ib tug phooj ywg koj kuj hais tias koj xav pom tus nyuj no no, yog li ntawd hnub no kuv tuaj txog kiag lawm muab yees rau peb sawv daws saib los yog yees rau koj saib koj pom seb koj ho puas nyiam li cas na. Puas tau muaj neeg muab nqi li cas tub? Lawv muab li cas? Lawv muab 18 19 ntawd, thaum nrau nrau ntawd ces lawv muab 18 19 20 li ntawd xwb. Ntag qab pob tsaig tsis ncau li na tus no. Nej tsis muaj cov laus a? Tsis muaj ces txhob nqib ces muag. Tus nyuj no ntab tsis ncau li na, qab pob tsaig los yeej tsis ntau ncau, ho hauv nrob los yeej tsis ncau na, ntab me me xwb. Puas nyiam nrau thiab? Nws pob ntseg tau zoo thiab ces nws nrau ob peb teg ces ib tug tais ho nws ib tug ces ib tug kub ntev ces rov qab tso nrau ces kub ntev ces ib nyuag hom zoo nkaus tus zoo nkaus nws tshiab zog ces nws tsis tau. Nrau leej twg tus, tus kub ntev? Tus khib khib tim kev tid los? Ho nrau ib tug ces lawv tus ho tsis tiv. Tus nyob nraum ntsuab vaj lawv nrau los? Tus zoo cas ne, cawv yees tus na? Tus dub ntawd los? Tus dub yam tsawv puas yog? Coj mus kaw puag tid puas yog? Saib li no na. Kub ces ib do thiab ob nti tej ntawd xwb, kub me qhov tsawv na, kub tsis loj. Nws nrau raws saum tshav xyov tus twg tseem tais, nws nrau pais rau puag raws kev teb ces poob qhov taub ces nws cia li khiav. Qhov ntawd poob qhov chaw phem puas yog? Ntes dab qhov ntawd ces nws cia li khiav. Thoob tswg luv luv na. Kub zoo li no xwb. Me nyuam nyuj tseem mos xwb no, nyuam qhuav xyaum nrau ua si xwb. Ces lawv twb tsis tau muaj nkuaj kaw, tsis muaj nkuaj kaw li puas yog? Lawv khi pub li no na, khi kiag ntawm qab sib taug ntawm tsev ces pub li no xwb, raws li qhov peb pom no xwb na. Ces me nyuam nyuj yeej tsis tau kaw li, tseem yog niaj hnub lab noj zaub, de zaub rau noj khi ua dog ua dig no xwb na cov phooj ywg sawv daws. Kwv, es koj tus xov tooj yog li cas? Tus xov tooj yog 91400243. 91400423 los? 413? 243 los? Koj qhaib dua ib zaug soj. 9100423. 030 los? 020 yom. Ok, yog leej twg nej ho xav nrog tus tswv tham los nej hu nrog nws tham tau na. Nyuj cev zoo zoo ntag na, cev zoo zoo ntag tab sis tsuas yog ob tug kub tsis ntev heev xwb.